Malawi Today. Vapapi ngozi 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 pano pa Kacheche pano ngozi mudepute wa president wachita ngozi apa manje avafu apo isi tiri pano pano pakacheche pano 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 tiri pakacheche pano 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 kwepachitika ngozi ya masewera cha pachitika ngozi ya masewera cha pano nthena pali ngozi ya masewera yayi pali ngozi ya masewera cha vapapi mudepute wa president gamoti ya gadabuka apa. Good evening, wherever you are. This is a prophetic words kupita kwa Chakwera kunena kuti Mulungu akana kuti Chakwera sadzakhalanso pa mpando ndipo lero pa 7 August Mulungu akunena kuti Chakwera anakhala pa mpando chifukwa chonena kuti anthu a dziko la Malawi anafuna kuti akhale pa mpando koma osati Mulungu. Ndiye Mulungu analemekeza chimenechi. Koma panopa God say enough is enough. Pakwana pakwana. Sakukhalanso pa mpando. Mazibusa amene akunena kuti Chakwera akhala pa mpando chifukwa kuti Mulungu akuti God say is not him amene akunena choncho. Ati siyeyo Mulungu amene akunena kuti Chakwera akhalanso pa mpando. Chakwera sakhalanso pa mpando ndipo sakukhalanso pa mpando. Siyeyo Mulungu amene akunena zimenezozo iyayi, koma malingaliro a anthu akudziko lapansi. Ndipo Mulungu anenetsa kuti palibe ubale wabwino pa iye pakati pa Chakwera ndi iyeyo. Palibe. So tiyeni tionerere prophecy imeneyi. Chakwera sakukhalanso pa mpando ndipo Mulungu akutero. M'Baibulo munali mfumu ina yake imene ndangoiwala pang'ono dzina lake imene inkafuna kupita ku nkhondo komano inazayitana maziprofeti kuti anenere kuti ku nkhondoko akapita akawina kapena akaluza. Ndiye maziprofeti amanenera kuti anayitana maziprofeti ambirimbiri ndi kunena kuti mukapita kumenekoko afumu mukawina, mukapita kumenekoko afumu mukawina. Profeti aliyense amangonenera kuti mukapita afumu mukawina, mukapita afumu mukawina. Ndi anamuyitana mprofeti wina amene anali wodzozedwa mtumiki wa Mulungu. Atamufunsa amene uja kuti iwe tanenera, kodi tikapita nkhondo tikawina? Ndipo mprofeti uja ananena kuti afumu, ine ndikuona nkhosa zili balalabalala m'mapiri ngati zopanda m'busa. Akuti afumu anakwiya kuti ayi, nthawi zonse sumandinenerera ine zinthu zabwino, koma kuti zimene ndikunena zinthu zoona. Ndi gwirani mawu amenewa ndithu. Anthu ambiri akhoza kunena kuti mukunama atsogoleri, mwina fodya kupwetekani, mwina mowa, komano prophecy ndiyonena kuti Chakwera sakukhalanso pa mpando. This is a prophetic word from 7 August. 7 August Chakwera sakukhalanso pa mpando, either like or not. Chakwera sakukhalanso pa mpando. Enough is enough. Pakwana pakwana. Sindine wa MCP, sindine wa DPP, sindine wa chipani chilichonse, koma ndimangofuna ndinene zimene anthu ena ake akumafotokoza pa nkhani zimene zizi. Koma Mulungu akana, wanena kuti no, si zimene zilili ndipo sakuyeneranso kuti akhale pa mpando Chakwera, like or not, ndipo sizikuchitikanso yayi. Anakhala pa mpando, Mulungu anavomereza ziganizo za anthu, koma apa sakukhalanso.